Ka nyan phon. Nyan geupakat teungku, geupakat kawi tasakuran. Doa hai teungku mapui. Malah teungku hai dah bagi kia sana 50 ribèe lheueh amin ka habéh. Nah, nyang meunan. Ada teungku hana jak. Nyan buet-buet ya ka kawi nyang tengok. Ka. Hantom lom lôn deungoe, teungku malam-malam lôn langkah khauri, peugah, aneuk miet keudeh hidayah ka ikot meujuri. Ka that bahagia lôn ka ikot meujuri. Ilôn meukitab Jawoe hana baca, aneuk lôn ka baca kitab hana baréh. Hantom lôn deungoe na ureueng plah beumanok saboh tasakuran. Oh, hana ukoran bajuri, tamat bak tumin. Teungku teumalam lôn langkah khauri, peue na khauri, aneuk lôn ka tamat jibeuet nam boh jilid kitab hana baréh. Keujeuet han jeuet hok lé, kon lé, bukan jih lôn bahagia that hana peugah. Sabab droe keu Quran hana jeuet. Geudendeng peugah khauri. Hana. Lah tujoh seumpui dayah buwon ma hantom beunah khauri tasakuran. Buet tapeubuet nyan. Na tam deungoe ayah? Na tam deungoe? Hana kan? Gobnyan lé muda malém, muda nyang keudua hana deungoe. Tapi meunyoe diwoe jak meunoe masalah lonte, pakat khauri sama dia nyoe. Diwoe jak meunoe masalah kali-kali riba, pakat khauri rumoh ureueng chik. Nyan syukur nyan tapeugah beuna. Nyan syukur. Iman geutanyoe nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala untuk menjaga diri daripada halal dan haram. Sementara lheueh geubri iman lé Allah Taala nyang cukup meuhai, keu apa Nabi hana geujok, keu abuah Nabi hana geujok, keu geutanyoe geujok. Meunan cara mensyukuri nikmat Allah. Tapi nyoe datang laén deuh, nyoe tanya hai deuh. Geutanyoe na syara di Medan, rumoh mewah. Trok keudeh dijok kama saboh, na WC-WC sinan, na dumpu-dumpu sinan, na AC-AC. Digerak bu nyang mangat na boh kayèe nan, pajoh bu nyoe, do dada. Teungoh beungoh sakét lé, toh teukasu. Lheueh na tisu sinan ngon sampôh-sampôh jaroe lé bu, sampôh tiek lam kama. Lheueh bak beuklam pih, leupah lheueh pajoh muntah, sinan lom merdeka. Nyan meunyoe tanyong peue jawaban jih. Ureueng nyang buet nyan, ureueng peue binatang? Meunan cara balah jasa keu ureueng nyang jok rumoh tanyoe, peue ureueng peue binatang? Binatang. Watèe lheueh geubri udép lé Allah lagèe nyoe, geubri raseuki, geubri keuseuhatan, geubri iman, geubri ini, geubri itu. Tapeubuet buet nyang geupaham lé Allah Taala, yaitu meuriba, meuzina, hana seumayang, hana puasa. Peue ureueng, peue buet beda dengan binatang. Buet. Nyang tadi, nyan dong peugah hana boleh. Padahai biasa meunoe ulôn. Ha, meunyoe dakwah-dakwah lagèe nyoe meunoe peugah jih, peugah meuteunah lahé Nabi, nyan saboh jurusan. Nyoe atra lagèe nyoe saboh jurusan. Lôn peugah hakikat makna Maulid, peue nan nyang peureulèe teukaji lé tanyoe. Ka, hadirin nyang dimuliakan, woe lom masa. Mandum-mandum geutanyoe mencintai aneuk geutanyoe bahagia. Kira-kira bahagia nyoe bah ata? Nyoe. Kon meugeuleueng jaweueb, tapi entah-entah hana piôh-piôh. Harta hana bahagia. Óh takalon ureueng kaya lam donya, uroe malam geumita harta, tapi gobnyan hana bahagia. Bahagia tu. Nyang mangat tapeugah sibak inong, atau nyang ureueng agam peugah ureueng inong deungoe nyan sibak inong tapeugah mangat. Meuseu sidroe ureueng agam na inong cukup lagak, tari keudeh meukeuteng tari. Adak hana manoe, adak hana ibu badak, budak, tijoh babah itu lego. Ma geutak bahagia lakoe jih. Inong leupah tari. Nyan toh. Kheun ureueng kalon. Ilakoe meuiwoe hantom u rumoh. Ilôn beurasa tok ban lheueh meuneumpok ngon ureueng. Cit hana hantom beuraba, deungon beuraba nyang lagi geuh lôn. Droen pulang nyoe, nyoe lôn peunawa. Na cara beutôi. Lôn tabi karu nyan, nyan. Pakon mang karu? Tari sinoe, sinoe nyan. Laén lôn ka na mi, kadang cok ulôn. Nyoe nan tadi. Pakon mang? Hai gua rumoh hantom. Inong galak, laén kon keu lôn galak. Geumeusabu-sabu lom. Geupeuleueh manok lom. Geumeujudi lom. Na cara wujud duek dak karu lé ngon lôn geutimu rumoh. Man hana lôn, man awai peunggalak. Hana lupa nyan. Nyang peureulèe peugah, ulôn kalon tari sang-sang uroe-uroe hai itu rumoh lakoe. Tapi keunyataan dipeugah lé inong ka sibuleuen hana dipat rumoh lakoe. Ho iya, bapak aneuk droe. Menandakan lakoe nyan hana bahagia ngon inong lagak. TV nonton kalon. Nah. Nah. Na tari nyang den-den bak TV nyang di depan. Tari kan? Nyan sithon lhèe boh lakoe. Tanda lakoe nyan hana dibi bahagia lé inong. Na tom neukalon ureueng jak lalu, ureueng daerah di gampông Dudeh, beurapa? Ureueng jak lalu. Nyoe sinoe ureueng jak lam Alipah. Meunyoe sideh lheueh ureueng jak lam Tatiron. Keureuteng sang-sang ladôm-ladôm pih kheun bang lé arang. Nyoe na kurang. Watèe tuha droe deungon arang, hai arang tuha droe nyan, tuha nyan beutôi lôn. Nyan na. Aneuk beureuboh na sikureueng. Ha, meunyoe punya, nyan tawan. Nyoe, nyan. Dia cuco umur 8 thon, aneuk umur 8 buleuen. Nyan tanda lakoe geuh nyan bahagia, tiep-tiep malam na i rumoh. 15 thon keu sikureueng aneuk. 15 thon keu sikureueng aneuk. Nyang tadi 20 thon keu hana lom aneuk. Hana 12 boh aneuk. Nyan tanda lakoe hana bri bahagia. Nyan ban cara pandangan lahé. Mo, mo ulôn. Mo. Mo kan? Jadi, keubahagiaan geutanyoe kon bak lheueh hareuta nyang teuka. Keubahagiaan geutanyoe kon bak rayeuk pangkat. Keubahagiaan geutanyoe kon bak tari rupa, sapeue-sapeue kon. Bahagia geutanyoe bak na nyoe dalam dada. Iman nyang diharapkan. Ka. Hadirin. Jadi, jameun na sidroe ureueng, lhèe droe ureueng, nyang peugah beuntuk bahagia. Lhèe droe ureueng geuthak geudambakan keubahagiaan donya. Sehingga ureueng nyan hana lé jalan geutempuh untuk mencapai kebahagiaan kecuali mita keubeurkatan ngon Nabi Allah Khidir. Duek-duek peugah-peugah ba, kiban cara nyoe, nyoe takeuneuk meukat hana pangkai, takeuneuk meulampu hana tanoh, takeuneuk puléh-puléh eungkôt dan hana neuheun. Kiban cara? Tu sidroe bak lôn na cara. Tajak bak Nabi Allah Khidir, tayue meudoa geutanyoe, beutôi maksud nyoe maséng-maséng. Oh, ka jeuet. Pat mangat. Meunurot lôn teupeue Nabi Allah Khidir tiep-tiep uroe geuseumayang suboh di Mekah. Geuseumayang leuhô di Madinah. Geuseumayang asa di Palestina. Meugreb ngon Isya meugeumbara seuluruh donya. Pat peureulèe tameupok nyoe. Oh, nyang meunan tapeugah, ka keuh Mekah raya. Beudôh lah ureueng nyan beurangkat dari Maroko ngon tapak lam padang pasi geujak keunoe u Masjidil Haram. Ha, cara paneuk jeuet peugah. Trok u Masjidil Haram, keubeutulan geujak musém haji, geupeubuet manasik haji sampai selesai dan tak sampai talôi. Ha, miseue uroe nyoe hana po na pih geujak hana peue, sabab teungoh suboh keunoe lom. Maka watèe trok keunan geuselesaikan masalah manasik haji, ha, kemudian geupeugöt strategi untuk meurumpok Nabi Allah Khidir. Bak siuroe gata tu, sinoe saboh pintoe, sideh saboh pintoe, sideh saboh pintoe. Watèe nyan ziarah mantong tu. Ha, dong sinoe sidroe, sideh sidroe, sideh sidroe. Soe-soe nyang teubiet dalam meuseujid han jeuet peuteubiet lé, han jeuet peuteubiet lé, meunyoe hana lheueh mumat jaroe ngon nyan. Sabab ciri-ciri Nabi Allah Khidir hana tuleueng ginang jaroe. Maka mumat jaroe, mumat jaroe, mumat jaroe dum. Geureugam lé, geureugam lé, hana. Ka. Ureuëng karab soh meuseujid, ureuëng nyang hana tuleueng ginang jaroe hana meurumpok. Putôh asa karab putôh asa. Tiba-tiba bang geureugam, nyak leumeh droe. Khidir, Khidir. Ya. Keunoe, keunoe lé, keunoe. Geutarék u binéh, nyoe droe Khidir, ana Abdullah, lôn hamba Allah. Kheun, nyoe droe Khidir, lôn peureulée nan droe nyoe Abdullah, mandum nyoe hamba Allah. Droe nyoe Khidir, nyoe lôn Khidir, peue maksud nyan? Khidir, Khidir, keunoe, keunoe, kana, kana, keunoe. Geuhôi ngon gata beutôi jih, geuhôi ngon beutôi jih. Keunoe, keu kana, kana Khidir. Ya. Teumpat tu malée. Peue na peureulée nyoe? Nah, kamoe na hajat bacut, wahai Khidir, untuk meudoa bak Allah supaya kamoe trok meukeusud cita-cita kamoe maséng-maséng. Ha, jeuet. Nah, peue na peureulée mata? Lôn peureulée beujeuet keu raja, neudoa sabab Allah lôn beujeuet keu raja. Jeuet. Gata? Lôn peureulée beukaya raya. Lôn meudoa bak Allah lôn beukaya raya lam watée nyang ka. Insya Allah. Gata? Ka garu-garu lé kan? Hai lôn, jeuet. Hai lôn alah, beujeuet ulama, beujeuet malém. Insya Allah. Laén, laén kabeh. Ha, meunyoe meunan, ha, permohonan gata nyoe malée ka teuteurima, tapi punya syarat. Peue syarat? Gata nyoe harôh beupisah, hanjeuet woe lé meusaboh. Meunyoe memang beuseudia menjalankan syarat, akan meudoa bak Allah, meunyoe hana beuseudia, ka hana. Lantaran nyoe galak that jeuet keu raja, nyoe galak that keu kaya, jih meuharab sangat keu galak that. Adak jeuet beu-ék malém, ha, meunerimalah syarat. Ka jeuet kamoe siap beupisah, ha, untuk menjalankan syarat untuk trok meukeusud maséng-maséng. Ka jeuet ngon dia. Nyoe siap menjalankan syarat, gata nyang peureulée keu kaya, woe u timu. Padahai Maroko nanggroe jih u barôh. Gata nyang peureulée jeuet raja, beurangkat u barat. Gata nyang peureulée malém, woe u timu. Ka. Kemudian, secara ringkas laju, maséng-maséng jaklah arah nyang ka geutentukan lé Nabi Allah Khidir, geuseutôt jamaah haji keu bulan musim haji. Nyang woe keunoe u timu, beurgabong deungon saboh rombongan, rombongan nyan jirampok lé peurampok. Bah jirampok lé peurampok, lantaran gobnyan sidroe peumuda nyang gagah, carông iéleumé bela diri, geumeulhö peurampok, maté boh peurampok mandum. Geukalon lé ureuëng kaya, nyoe kheueh nyang jeuet tacok keu bos sibagai peungawal hareuta. Nyoe kheueh jeuet tacok sibagai backing untuk jaga keukayaan. Geumeungon lé ureuëng kaya, geurangkul lé ureuëng kaya, sehingga gobnyan beugabong ngon ureuëng kaya. Kana bunga-bunga keukayaan nyan. Ka. Troh keudeh u gampông, geupeukeurija bak peurusahaan ureuëng kaya nyan, dalam watée singkat geupeukawen ngon dara gobnyan nyang keubeutulan aneuk nyan saboh. Siat geupeutimang keukayaan ureuëng kaya nyan, ureuëng kaya nyan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bina keukayaan ureuëng nyan keumbali keupada aneuk dan keumbali keupada meulintée. Sira dong kaya iju. Nyang beurangkat keudeh u barat nyang peureulée jeuet keu raja, bak geujak-jak nyan dalam seutôt rombongan jamaah haji woe nyang keudeh u barat, meurumpoklah saboh nanggroe nyang nanggroe nyan sabe-sabe kantô raja. Siat-at kudeta, hana lé ureuëng nyang nanggroe nyang jeuet peucaya keu peumimpin. Soe-soe nyang duek pimpin peureulée kuras hareuta rakyat. Soe-soe nyang duek pimpin peuék-peuék pajak nanggroe. Nyan keubuet, asai duek pajak nanggroe, nyan awai pajak nanggroe bak nyang meumeusin, bak honda, bak moto, bak ini, bak itu, inoe bak coklat gob pajak nanggroe. Na gob pot pineung meulhèe bak pajak nanggroe. Gob peuteungoh eungkôt lam krueng nyang meusaboh raga pajak nanggroe. Sehingga hana lé meusidroe ureuëng lam nanggroe nyang dipercaya lé rakyat untuk jeuet peumimpin nanggroe. Tulah sidroe ureuëng nyang nampak jih gagah, berilmu, nampak bijak bak wajah geuh nyan, ngon nampak jih ureuëng bijaksana, ditawarlah jeuet keu raja, sabab nanggroe ka kosong raja, ka meurumpok raja pri. Hana payah peugöt kampanye, hana payah kampanye, hana payah peugöt nyan spanduk, hana ini, hana itu, hana payah soe KTP, raja pri tiba-tiba gohlom troh meujak, baru meurumpok. Nyang lakée malém geuwoe gampông, seumeuntara geuh nyang jeuet na balée pura-pura meunan, geuseumeubeuet-seumeubeuet. Ka. Dalam watée nyang singkat, ureuëng nyan meuwah laju-laju, troh lah saboh saát bak ureuëng nyang kaya jih, sidroe ureuëng nyang mita seudeukah geumé pruet lagée bunoe. Nyang ureuëng mita seudeukah nyan kuto khoh ka tuha. Geukheun lé geuh nyan, "Lôn ka dua lhée uroe hana lôn pajoh makanan, neubi seudeukah bacut untuk lôn pajoh beungoh." Geuseuôt lé ureuëng bak toko, mangat that teuntén paleuet bak gob, kon tajeumatok lagée gob jeumatok. Meunyoe meunoe cara mita raseuki, barangkasoe jeuet jih. Nyoe memang lagée neupeugah nyan, teuma lôn ka tuha hai lôn jeumatok. Beda ureuëng muda-muda, adak jeumatok pih tan tanoh, adak na tanoh pih tan catok. Pokok jih lôn ka lhée uroe hana makanan, ka hana neubi samukoh bu, neubi meuneka mukoh bu. Mangat that lakée-lakée pri lagée nyan, teungoh bawai lom jak. Tu'ôt sambot, tu'ôt sambot, sampai karu nyan. Bang karu di toke. Peue nan karu? Nah. Nyoe hai ureuëng tuha nyoe, beungoh-beungoh gaya mita seudeukah nyoe, cong meularéh gohlom. Nyoe keuh mangat that teuntén paleuet bak gob, ka barô deh. Dawa, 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 geukheun lé ureuëng tuha nyan. Hai toke. Sang-sang bak lôn kalon droeneuh awai lagée naseb lôn cit. Kon laju droeneuh jeuet keu toke kaya raya di sinoe. Ureuëng meukru-kru cit, ureuëng deuk-deuk droe cit, ureuëng hina cit lagée lôn uroe nyoe. Peue neupeugah? Tujoh keuturonan nyang ka watée lôn payah kukaya, hantom bukon lôn keu masa peujeuet lheueh. Meunyoe kupajoh méuh na kupajoh keu bu, kon masa peujeuet lheueh lé gata. Ka geuhina-hina meuhapui. Tapi sang-sang walaupun neupeugah meunan lôn na peunah lôn kalon droeneuh. Hana meuwah lagée nyoe. Bak neugara lôn, na lôn kalon jameun di Meukah. Han takojak haji lôn. Ah, hom cit. Tapi sang-sang na meurumpok, jameun teuingat lôn droen lhée neujak. Han takojak, mantah jilom. Tapi sang na, ingatan lôn hana gadôh lôn. Droen jih na neujak haji lhée nyan. Ha. Na teuingat droen. Watée nyan na meurumpok ngon ureuëng hana aneuk nyan, hana tuléng nyan, na teuingat nyan. Ka teuka bacut, ka teuka bacut. Neukalon dak keunoe, ya, ha. Lakée meu'ah, lakée meu'ah, hana lé. Teulat tanggai. Seulamat. Bru dah, keu mata dah. Meunan gadôh ureuëng tuha nyan, meunan trok apui lawan, diglong laju lagée keunong binténg. Meukrik-krik-krik, geuculok ulée tanoh untuk uleuen apui, hana lé daya. Geuteupeue lah nyang lakée teuka nyoe Nabi Allah Khidir. Ka innalillahi tuboh. Nyang ka jeuet keu raja, meuraja kon toh. Beutôi meuraja. Kon duek raja inoe, tuha nibak raja inoe. Meuraja inoe meuntah tu, raja jameun peugah. Raja inoe meuntah. Nyang geuteupeue nyan, tunjangan nyoe, tunjangan jéh. Meunan peujalanan inan nyoe, peujalanan jéh, di rakyat ada na kubang jih jak. Nyang penting raja, di rakyat, bayeue-bayeue pajak. Nyang keujeuet hana pajak, cukah barang buah. Meujalan, jeuet ada brok. Nyang penting pajak tunai. Jameun kon tika nyan tuha lom. Bak siuroe trok ureuëng tuha. Geucok karton, geucok plastik-plastik brok, geupeugöt sinoe meurumoh-rumoh, nyoe keu lagée nyoe rumoh-rumoh nyoe. Jadi, nyoe keunan cok karton-karton nyan, geumita bukue, geumita mumpuk jantong, geupeugöt kuih. Ha, geutiek lé liah nyang keunan, ôn geurundong atau peugah dua pet, peugah, ôn bubu lah. Baru nyan di meurumoh-rumoh ni meu'en. Tu ureuëng tuha nyang keunyan geupeugöt dikeue sana. Nyoe rumoh-rumoh nyan dah. Kon rumoh bibi, rumoh pura-pura. Ha, jambo, ha, nyang treang beutôi. Geucok ranté kayèe padub krek, geucok bubue padub krek, geucok katong, geuglang-glang dari ke sana. Trok jeuet peungawal sana. Hai, keupeue na peugah pun bui keu sana? Kon lôn pun bui nyoe lôn peugah teumpat istirahat ya, lôn piôh singoh dua lhèe uroe. Nampung, nampung, man. Ulèe. Nyan istana, lagèe-lagèe nyan lam beudating deh bak bui manök. Ka hana lôn peugah trép that inoe lôn piôh mantong dua lhèe uroe. Teuma nyan mata beulagak keu teumpat piôh cit, nyoe keu teumpat piôh cit, pat beda meunyoe ngon nyan. Ha, teungoh hotel beurangkat, lôn lôn keunan. Hai, istana raja na phon. Man ureueng-ureueng nyang raja keu meunan cara meuri. Beuntak-beuntak, teubiet lah tuan raja, teubiet droe. Nyang raja bunoe, ureueng ata nyang bunoe leubeh keudeh. Peue nan biasa ka kian? Hai lé pane ureueng pungo nyang peugah pun bui keu sana. Pakon ka dipak nyan nyang keudeh. Ha, dio nyan teutap ngotot untuk jeuet peudong nan jambu nyan. Sampai keu tangan nyan tu, padahai ngon ureueng ilham meunan pane peubuet raja. Lantaran nyan that peucinta untuk peugah, beutôi lah raja ka tangan nyan. Pinah jok gohlom seupôt ureueng bak tembok. Ya, ka troh, bak ka troh dah ka pih ju. Tapi, hai tuan raja, lôn rasa droeneuh kon ban lahé bak ma raja laju. Rasa watèe kumpul. Lôn rasa droeneuh watèe lahé bak ma neuh kon laju raja lagèe uroe nyoe. Droeneuh meususu cit leubeh meususu nibak lôn uroe nyoe. Droen ureueng deuk. Peugah lôn ureueng deuk, 17 keuturonan nyang ka watèe lôn raja, yah lôn raja. Lôn ureueng raja nyang na bak, ureueng basa nyang na bak yah. Nyoe, hom cit nyoe peugah, tapi tang-tang tinggai ingat lôn, lôn masyarakat biasa, masyarakat deuk-deuk droe. Ha. Cuman nyoe na raja kan baru meudua thôn lhèe thôn. Kon? Dawa, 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 dawa. Sampai keu tampa. Hai. Na ingat lôn numan jaroe ngon ureueng hana tuleueng jaroe lam sejarah. Hantom kujak lom deh. Boh na buta nyoe ureueng jih. Ya. Meu'ah, meu'ah, meu'ah kheun. Beurangkat nyoe. Habéh. Pat tadok lom ureueng nyan lé. Teungoh beurangkat nyan, ka trok masyarakat di mé meupisang teuma kamoe tueng gila akhé raya. Sinoe pajak nanggroe, sideh pajak nyoe, sideh pajak jih. Nyang mé meupisang, nyang mé beuliung, nyang mé geucatok. Peue-peue nyang na mé. Han meurumpok balek di nan keudeh lam sinan, mupakat that watèe. Meunan ureueng tuha nyan lenyap dalam pandangan, sideh sigoe ié pageue lé ureueng. Tilop-tilop han meurumpok thon, kupiah-kupiah han meurumpok thon, bina badan nyan keu. Dan hana pat meusom, mandum rakyat hana dibi peulindungan, mandum rakyat meuipeue itak teupeu. Ék lah udi pajoh bukée. Sidroe nyang lakée beumalem. Geuwoe gampông geuseumeubeuet, geumeuteulah kitab geuseumeubeuet, geumeuteulah kitab geuseumeubeuet. Dalam watée nyang singkat, kitab nyan jeuet kitab-kitab rayeuk. Nyoe Rasulullah peugah, barangkasoe jiamai iéleumé nyang ka jiteupeue, Allah Taala akan geutamah iéleumé nyang gohlom jiteupeue. Dan teubukti bak ulama-ulama aneuk nyoe na. Meunyoe ulama awai kita catat, siuroe geutamah iéleumé nyan 10 thon dapeuet hai dalé. Tapi walaupun lagée nyan keuleubehan hana teumé lagée uroe awai, uroe nyoe meunyoe tem geutanyoe tekun istiqamah dalam kitab, teutap na masukan-masukan nyang barô sehingga le that teupeue ata barô watée sanggup nyang hana beulée. Ulama nyan nyang lagée nyan cepat berkembang. Iéleumé nyan di mana aju-aju. Sehingga ulama-ulama nyang na sekitar jak beuet bak gobnyan. Tiba-tiba watée teungoh geuteumbue-teumbue lagée nyan, troklah sidroe ureuëng tuha ka geuteuji bungkôh WO nyan, galakée beuet. Teungku, ulôn tuan ka tuha, umu nyoe karab habéh, meudoa seumayang hana reuh, hana rhuh nak dong. Ha, lôn tuan hajat keuneuk beuet bak Teungku bacut hana peulaén lah meudoa seumayang. Gét keu Teungku. Ya. Teuma? Ha, meunoe lôn tuan lôn beuet kon lagée gob beuet, igoe watée jak beuet na imé tong-tong, na imé breueh-breueh, na péng-péng, ilôn tuboh tok na. Pakaian nampak na sigoe salin ija brôk. Bu-bu neubi Teungku lôn, kon leumé-leumé. Insya Allah, Teungku. Meunyoe lôn pajoh karéng, droeneuh pajoh karéng. Meunyoe lôn pajoh sabé, droeneuh pajoh sabé. Meunyoe na mudah geubi lé Allah kadang na sie, lôn pajoh sie, droeneuh pajoh sie. Neuduek sinoe, neubeuet dan lôn bi peue-peue nyang na mampu, peue-peue nyang pajoh lôn. Beuet lah, beungoh beuet, leuhô beuet, malam wirit beuet. Geujok teumpat-teumpat. Sementara Teungku Gasien. Masalah. Watée geuwoe rumoh teuh, pakriban na peusediaan makanan keu jamé teuh. Hana, ya na, keu lôn ngon keudroe dan keu aneuk miet. Oh, na peue? Ata aneuk miet jok keu aneuk miet, ata gata jok gata, ata lôn jok jamé. Geuteuntèe lé Teungku, makanan nyang keudroe geujok keu jamé. Beda teuh nyoe. Ha, meu'èt sidroe ureueng, tapi na leubeh nyoe. Na ureueng limong droe pajoh bu untuk nam sampai 10 laén. Dan na breueh, nyang memang biasa, na breueh bila teuk laén. Di gobnyan hana. Padub-padub uroe tiba-tiba geukheun lé Teungku nyan. Hai Abu, lôn tuan ka lheueh lôn beuet sinoe na meusigoe dua minggu, lôn tuan lagèe jih nyawa. Teukeujot Abu. Peue na masalah nyoe? Peue na masalah? Neupeugah ureueng nyan neubeuet. Nyoe ka tiba-tiba lakèe idin, peue na marit di ureueng inong lôn nyang kang-kang keudong sehingga teusinggong lakèe idin? Hana. Man peue cit na masalah ngon guru-guru? Hana cit. Atau ngon aneuk miet bu-bu? Hana cit. Man bukan nyoe tiba-tiba? Oh, meunoe. Sebenarnya, lôn tuan keuliak. Ya, buka aju, hana payah tuan hana ba. Ha. Lôn tuan keuliak. Lôn tuan, lôn jak tes gata, lôn jak ujian gata. Alhamdulillah, ujian gata lulus. Lôn ureueng tameurumpok jameun nyang hana neujaroe lam Masjidil Haram. Ah, geuti. Ha, geuti ngon ulama nyang ka seumeubeuet nyan. Bèk neuwoe dua sinoe, memang droeneuh hana peureulèe keupada makanan lôn, hana peureulèe keupada ileumèe lôn, tapi lôn peureulèe lôn cok lom beureukat bak droeneuh dua inoe. Hana peue-peue. Insya Allah keubeureukat gata akan meutamah-tamah walaupun lôn woe. Beuna teupeue lé gata, dua droe ngon gata nyang kaya, nyang kaya dan nyang rajah ka binasa uroe nyoe, teungoh ilèe lôn baleuet bak gob deungon meungeudé. Nyan ban resiko daripada jeuet raja, resiko daripada keukayaan. Neupeugah babeh, deungoe dah. Ha, ilôn ka peugah, saya hana peugah ulèe nyan, ka peugah. Dan upah nyan ka bunoe ka peugah haba. Nyoe, gat ke ulèe. Ka. Kemudian, nyang jeuet keu raja ka deuk-deuk droe, nyang kaya ka deuk-deuk droe, meujan-jan pajoh seurapoh, meujan-jan pajoh nawah, meujan-jan na ureueng seudeukah. Bak mita-mita seudeukah, bak siuroe meuduek-duek lah bak saboh jamé pun, bak saboh jambu, yue bak kaya, cerita-cerita atau pengalaman. Ya. Jadi, lantaran ureueng nyan sama profesi, curhat sama curhat, teuh ada rahsia. Geumulai lé sidroe ureueng, nantang ka akrab, bak peugah-peugah haba. Seubeunajih ulôn tuan hai Teungku, kon nyoe nak ulôn tuan. Ulôn tuan seubeunajih ka lheueh peunah jeuet keu raja. Deungoe nyoe. Pat raja keu Teungku? Lôn tuan raja di Kuala Simpang. Kuala Simpang nyoe nyang mabök. Teuma pakon ka lagèe nyan tadi? Cerita mandum. Ya, peugah treuk, hai ata bunoe ulôn secara ringkas. Jadi gata Hafid, nyoe lôn Hafid. Meunyoe gata Hafid, nyoe lôn nama Teungku nyang kaya jih. Geumeuliek-liek. Geumoe-moe teuk mandua ka bèe. Singkat cerita, ureueng nyan geuteupeue nyang jeuet ulama ka makmum, nyang jeuet ulama ka ibu-ibu, ka ibu-ibu gob, seupakatlah ureueng nyoe untuk jak meurumpok sidroe treuk nyang pimpinan pesantren nyang ngon nyan lhèe awai. Geujak. Watèe geujak deungon ciri khas ureueng mita seudeukah, luweue beukah punggong, bajèe beukah rueng. Trok keudeh, geupeujamé nyan. Nyang geupeujamé nyan kon lagèe geujak bak rumoh laén. Meunyoe bak rumoh laén, geujok breueh meusikai atawa geujok péng siribèe, meunyoe geuduek mita seudeukah, nyan ureueng po rumoh beurangkat. Nyang meunan lé lôn seudeukah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn kubi seudeukah bacut. Ya, ka jeuet paih-paih na lôn jak teubiet tu ata cit deungoe tinggai beuleuboh. Ya. Cok, jok, dapat lôn seudeukah. Nyoe lôn ka hék that lôn piôh that inoe. Ha, ka po 12. Man ureueng mita seudeukah ka po 12. Peue tanyong hék lagèe uroe lôn nyoe. Geuduek. Nyan di tanyoe, ka memang nyang geuduek. Nyoe meunyoe jadi geuduek peungeut haji eungkôt nyoe, nyoe ka teuka nyang ka keuneuk bu nyoe, piôh bu namiet. Nyan nyoe geuduek lam jeuem teuk, ka lakèe bu teuk. Nyan ka memang nyoe. Ka mita jeuet ata, "Hai Teungku, nyoe, bèk neuduek lé sinoe, ilôn nyoe lôn teubiet hana ureueng di rumoh." Nyan demikian ka rezeki na, nyoe beurapa haba, pura-pura hana ureueng di rumoh. Artinya, talét ureueng mita seudeukah. Seumeuntara lé ulama bunoe ka meunan, watèe geulakèe seudeukah, hana geubi, geupiôh lé, geuleudeka-deka lé, geuyue boh bu-bu lé. Ha. Óh lheueh nyan geuaduk peugah-peugah haba. Nyan bak peugah-peugah haba nyang geutanyong lé ureueng dua bunoe nyang ka hanco bunoe. Na neuturi kamoe? Hana. Lôn hana neuturi cit. Hana. Meunyoe hana. Hana meubayang meucue. Hana. Meucit kalon-kalon beugöt. Ha, kadang neuturi. Kalon dari ujong ôk hingga ujong kam. Hana neuturi. Hai beutôi, nyoe kamoe dua nyoe jih Hafid, nyoe lôn Amar. Ah, geukheun ulama. Gata nyang jeuet raja. Nyoe, pakon bunoe ka neuti, cerita tu. Gata nyang kaya raya nyoe. Bunoe raya ka neuti, cerita tu. Geuklik, geuklik, geuklik. Geukheun lé ulama nyan. Bahagia gata nyoe. Untông gata watèe jikudeta hana gata lam keurajeuen, kadang ka beutôi-beutôi ngon rakyat. Untông gata watèe tutong toko hana gata lam toko, kadang ka jeuet keu teupông jadi. Allah geubri keuseumpatan keupada gata untuk beutobat, ureueng nyang tinggai bak lôn, pajoh peue nyang lôn pajoh, gata tinggai sajan lôn untuk tobat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang dimuliakan. Uroe nyoe, meunyoe tabeuet ureueng di Bayang-Bayang deuk, na nanggap nyan na jok beuet teumalanga watèe woe hai beujoh. Na lam ulèe? Hana. Man bukon tangan teumalanga. Nah, padub uroe kaya tu. Na meu-16 uroe, dua thôn, padub blaih goe ka iwoe gampông. Na buet nyang keumudian-keumudian nyan. Tapi jeuem lé peugah, bak donya mudah-mudahan hana, jiwa masyarakat uroe nyoe bila geutanyoe tabeuet deuk. Meunyoe tajak sikula, geutanyoe na keureuja kaya proe. Ék geupeutanggung jaweueb lagèe nyan haba. Ha. Ikée turoe lé nyoe tujoh goe, tujoh goe, meupajoh hai lé. Teungku jak bak kuri, han meupaja, han meupaja malam uroe jih, han meupaja uroe malam jih, han meupaja teungoh jih, meunan. Hana lagoe tu. Dipeugah-peugah di gampông tu jih. Uroe nyoe na peuet pat, sipat han meupaja. Peuet pat ureueng, baroe limong, baroe sa nam, mi peuet laju. Nyoe ka teumoi sampai lom, na peuet pat treuk. Ya, peugah duek lé gob tu cit. Hana, nyang keunyataan dalam seujarah bunoe, ureueng nyang kaya geuanggab kaya, kaya nyan bahagia, keunyataan kaya nyan membawakan keubinasaan. Raja nyang geuanggab bahagia, geuanggab raja nyan, nyan bahagia deungon keurajeuen, keunyataan binasa. Tapi nyang jadi ulama dianggab-anggab lé gob nyan kheueh ureueng ibu raja, ureueng kaya. Nyan bèk na sagai lam ulèe geutanyoe meunyoe kaya, bahagia. Kon. Kon that jai ureueng nyoe ureueng kaya lam bicara. Nyang luwat geutanyoe lom, watèe lheueh geucue péng rakyat, idrop di KPK, geugreueng-greueng lom lagèe pahlawan. Biet-biet muka bui, muka teubai, hai item alih-alih. Teungku meulasah siaré geupuwoe fitrah u rumoh, ipeugah lé zakat, han jeuet teubiet lé meulasah. Nyoe saboh umpang ngon ipuwoe péng rakyat u rumoh, Idroe buka ipeutrok jih, ting, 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 tantang Saidina Ali pula meulalu perang kafé. Nyan beutôi. Lantaran nyoe atra nyoe hana guna. Hareuem dalam agama hana muphom. Iman nyang ka geuteupeue dalam hana ipakèk, hana disyukuri. Maka deuhlah uroe nyoe nyang penting kaya. Nyang penting rayeuk pangkat. Di donya ka binasa, uroe akhirat ka geuleueng. Ngon bri sie batèe ka ibeureukat, ngon bri sie gampông ka ibeureukat, ngon bri sie lam jrat ka ibri. KPK Jakarta ka iungkung. KPK lam kubu, bri. KPK lam padang mahsyar, nyang tak ureueng syeuruga. Sang hana soe meujaweueb, glah lam kubu meunyoe jaweueb nyan. Nyang keujeuet hadirin lam geutanyoe, bèk sagai-sagai neupeumpah keu aneuk, meunyoe tabeuet deuk masa depan, nyan bèk sagai-sagai peumpah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," nyan konsep nyoe. Meunyoe geutanyoe ka meuiman keupada Allah, ka tameuiman keupada Rasulullah, konsep geutanyoe raseuki geubri lé Allah. Nyang keujeuet dum kadang ureueng aneuk na meuterusin, ureueng-ureueng nyang na aneuk meuterusin kaya. Na ureueng nyang yau deuk, maka geutabé-tabé tinggai aneuk saboh atawa dua, deuk-deuk troe tinggai. Nyang keujeuet ilôn that keutuju lagèe peugah lé Teungku Haji. Meunyoe aneuk meunan 16 boh. Nyoe na 16 boh, ipok lé batèe saboh. Beutôi batèe, batèe balek. Puna, pok saboh treuk, 16 treuk ipai moh. Bèk ya ka, bèk treuk, kui bayi, hana kui bayi, 16 boh treuk. Beliau ke lahé laén lom, pok saboh treuk. Aci meunyoe dua boh sagai. Meupula ulèe lam ngon saboh, maté, pungo ma. Meugantoe saboh treuk, maté, pungo ya. Beutôi, lôn turi ureueng, bang. Saya nggak mau beranak banyak-banyak. Kalau banyak-banyak, tidak dapat dirawat, tidak dapat disekolahkan. Ka beuceramah. Pak, di sagoe Banda Aceh, ureueng-ureueng lôn turi. Nan dua boh, geuhém, meuiet-iet keu likot geuhém, bèk na lé nyang keunoe. Isaboh di leubeh laju, isaboh di ateueh baca, meuninggai saboh bak jalan. Ka peugah-peugah haba lima ngon damé. Yah, mantong ié keudali ureueng agam tahan bacut. Dudoe, isaboh lé moto ngon treuk, ipéh. Ma tolen ureueng baju habéh, gadoh akai. Yah, tangan-tangan langèt. Pakon nyang geucèt lagèe nyan, geucèt langèt lagèe nyan, meunyoe dua boh lagèe aneuk, ék ka sikula sampoe lampôh. Meunyoe aneuk teurusin, meukeubue hana. Meunan geubayang nyan. Keunyataan ka meunan. Keunyataan ureueng cuma tok mantong, ureueng mu'ue mantong, ék geubi bu aneuk 12. Teuma meunyoe na toko, na lampôh, na gaji, ék hai gaji bu aneuk 24. Pakon sabab keu rezeki nyang bri Allah Taala. Nyoe kamoe ureueng Abu Seulimum jeuet mata ulèe beukalon. Abu Seulimum 16 aneuk nyoe, 14 aneuk nyoe. 14. Meuninggai dua boh watèe ubeut, nyang meurayeuk, nyang teumeukoh 12. Abu Seulimum lôn lam kalon Abu Seulimum 8 thôn lam kalon nyan. Nyang sajan Abu. Nyang lôn tahu-tahu na 4 thôn. Meusapeue tanggong nyoe? Hana geumeu'ue meusiharé. Hana geumeulampôh ubit paleuet. 12 boh aneuk, paleng kureueng udép seudeurhana, seubahagian besar udép meuwah. Meudeh-meudeh ata Abu Seulimum, 12 aneuk. Geupeugah lé bak kamoe, reuncana jih 16, teuma ka reuloh masin kamoe. Nyang na awak kamoe nyoe. Ya, teuh beurata-rata, ya, geupeugah kamoe, na deungoe ayah kamoe. Reuncana 16, teuma ka reuloh masin, deh bak boh teuk aku. Hana reuncana piôh. Tapi ureueng nyang ya keudeuk, nyang ini, nyang itu, Geumaneuk dua boh, keunyataan sinan keuh nyang deuk-deuk droe. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana nyang meurangkak-rangkak dalam rumoh keucuali Allah tukang bri raseuki. Ka, na teungoh ka? Han, na beungèh ngon peue? Ada beungèh, han, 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 boleh kemah. Ka, teusambung bak jeuet. Hadirin nyang tamuliakan. Nyoe geutanyoe taudeb bak zameun nyang cukup reuloh. Peue reuloh? Aneuk-aneuk dara, aneuk-aneuk muda, na neubloe HP? Hana? Na. Keu breueh hana teutap na i rumoh? Breueh na teratur i rumoh nyoe, musém-musém na teratur breueh i rumoh? Heh? Meujan-jan na, meujan tan kan? Pulsa HP na dan HP meuhai kan? Asoe HP na tan buka-buka. Hanjeuet keuneuk. Ha, ladôm hanjeuet, ladôm, ha, peue? Ma leubeh tuha ban, lam HP ma leubeh tuha-tuha lewat, bak useue-useue lam masa wajih daripada lam HP aneuk. Nyan atra nyan peunyakét. Uroe nyoe bèk lôn peugah pat alamat ureueng geutanyoe dijak u mall di manoe. Di manoe, dilôh droe bak HP, dipasoe lam internet, dilonton lé ureueng donya. Ngon dilonton-lonton nyan, meunurot ureueng ma HP, ma HP peugah itamong péng. Artinya, atra geutanyoe ka ipakèk jasa lé gob, dijoklah imbalan di Telkomsel keu ureueng po. Bai kalon itamong péng, uroe nyoe ôn noe peuleumah, teungoh ipeutreun bak treuk. Lusa dipeutreun bak treuk. Lheueh kalon lé lam péng, lusa cika hana meuhali. Nyan atra nyan uroe nyoe ka na bak masyarakat geutanyoe, bèk neupeugah alamat pat. Ka na masyarakat nyoe. Maka aneuk geutanyoe meunyoe keunan tabu bebas, nyoe atra nyoe hana, aneuk geutanyoe akan hancô. Akan keumbali lagèe haba bunoe, aneuk geutanyoe lahé dalam keuadaan aneuk ureueng, watèe rayeuk akan jeuet aneuk geutanyoe keu aneuk bui. Naudzubillah min dzalik. Maka hadirin nyang tamuliakan, meunyoe geutanyoe peureulèe aneuk bahagia, bahagia nyan kon deungon keukayaan donya, kon deungon bangka donya, bahagia aneuk tanyoe deungon iman, deungon ileumèe, deungon taat, deungon segala-gala hai seperti nyang geumè lé Rasulullah. Bila cit geutanyoe hayeue donya, bila cit geutanyoe hayeue secara duniawi, secara kasat mata, namun meunyoe takalon takaji deungon hati nurani hana yum. Sidroe raja geuhé sidroe ulama untuk jak pi naseuhat lam keurajaan. Ban troh geutamong raja, ulama geubri saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Raja teungoh mat glah keuneuk ié. Mat glah ié. Mungkin ulama seutôt lé aku. Peue nan nyang na bak jaroe nyan? Glah. Peue nan asoe nyan? Ié. Man keupeue ié nyan? Keuneuk jeuet bak glah. Ka. Bukan. Meunyoe Allah Taala geupeu-u ateueh kueh gata, ié nyang keuneuk jeuet hana itamong lam gata, lam pruet gata. Seumeuntara gata grah keuneuk jeuet nyawöng, nyan peue akan tabuet? Geukheun lé raja, "Bena nyang lôn miliki dalam keurajaan nyoe akan lôn pabéh untuk lôn ubat ié nyang keunoe glah nyoe beuleupah lé jeuet." Ka. Watèe lheueh leupah lam pruet, geukheun lé ulama, Allah Taala geucot konten gata, sehingga óh tajak WC, taneuk kosong kotoran gata, hai teubiet, peue ka tapeugah. Bila Allah geubri lom keukayahan lôn meulimpah lagèe atra that, lôn peuteubiet lom sigoe teuk untuk lôn ubat nyang lôn bri teubiet. Nyan keuh raja. Geukheun lé ulama, "Meunyoe meunan hai tuan raja, peue-peue nyang droen miliki uroe nyoe cuman saboh tuboh ié atawa sigoe tuboh ié. Hana lé. Peue-peue nyang miliki uroe nyoe cuman sigoe jeuet ié atawa sigoe tuboh ié." Nyan meunyoe ék neuceureuta seujarah nyang lôn peugah nyan, ka sép nyan naseuhat atawa bunoe jeuet dua. Hadirin nyang tamuliakan. Jadi, di ateueh peunan uraian ulôn tuan nyang leubeh kureueng karab 2 jeuem, Mungkin na hai-hai nyang teusinggung peurasaan, meunyoe memang ata sengaja daripada ulôn tuan lôn lakée meu'ah, meunyoe memang nyang lôn peugah nyan di ateueh jalur nyang geupeugah lé Ustaz, ulôn tuan hana meurumpok lakée meu'ah. Bila na sesuatu nyang salah ulôn peugah, mohon sama-sama geutanyoe perbaiki, dan bila memang ata nyan na faedah, sama-sama geutanyoe amalkan. Kemudian, sebelum geutanyoe tabeurangkat, tabaca doa bacut dua lhée amin, baru sama-sama tawoe. Mudah-mudahan geutanyoe walaupun kecil-kecilan geutanyoe, insya